Qhov ntawm no yog khoom npu las Hmoob na, Hmoob cov khoom npu las. Yog leej twg xav pom khoom npu las mas cov Hmoob tej thaum ub uas Hmoob siv lawm. Tab sis tam sim no mas cov uas txawj hiab li no mas tsawg kawg nkaus na, tsawg tshaj plaws. Cov ntawm no yog cov eeb nees thiab cov khib. Cov khib tej no yog eeb nees na. Thaum ub lawv muab coj los thauj nees ua nra rau nees thauj. Cov no yog tswb nyuj tswb nees na. Cov no yog Hmoob li qub txeej qub teg, tam sim no lawv muab khaws coj los cia rau no. Qhov no yog Hmoob li qub txeej qub teg na. Tej no muaj qeej huv si na. Muaj qeej, muaj hneev, hneev loj tas tas. Rab no ntshe rab thaum uas Nuj Nplhaib lawv coj mus tua tsov ntag los. Tej khais, rab ntawm no yog rab khais laij liag. Tej no yog Hmoob li. Tseem tshuav ib rab phom Hmoob thaj no thiab. Rab no yog phom Hmoob ntag, rab no tiag tiag yog phom Hmoob tseem ceeb tiag. Lub no yog Hmoob lub qhov cos, Hmoob lub qhov cos thaum ub Hmoob tuav li no. Cov kuj yem no thaum ub Hmoob cuam cov kuj yem no coj los vov tsev na. Lub tsev no yog ib lub tsev vov kuj yem. Tsev vov kuj yem ces zoo li no na, cov kwv tij Hmoob. Hmoob lub tsev zoo li no.